Norok jotono ani tinini kwtal vlog o. Hwnkhe mwnai hwnkhe tuition o thangnani bagwi ready wngwi paikha, hwnkhe ang khe taising boro se thwi bachai mwkhang rok subaikho, hwnkhe tabuk mai mui songnai ta ang. Yango mai hinkhe songwi paikha ang, mai songbaimani pore hinkhe mui songnai, tabuk phantok swnam gana. Khe yango phantok swnamnani bagwi ready khlai tonjak ang. Khe tabuk hinkhe phantok swnamwi paikha ang, phantok swnammani pore mono boksai risinai. Mui boksa paimani pore hinkhe ang tabuk yango phaijak khundrok pui kholnani hinwi, mo khe chini khumpui bubar barwi tongbaikha, naithok naithok khe koi ekta hwnkhe hoi se thangkha. Mo se khundrok pui kholnani hinwi phaimani se buphang se tanwi rijak ani chwla. Buphang tanwi rikha hwnkhe twi tukuphuru satung nango hinwi, hinkhe ba khundrok pui buphang tolao se sinjagwi tong sio. Haiphano koi ekta nuhorjak tongo, hwnkhe ang abono kholwi twlang thangsinai kha ta. Buphang se tamphai rijak kha, hwnkhe ba kongrai ni aswk kok se sai manliya, kongrai man tongjak hwnkhe ba ang yango ang manwi nai kholwi tongkha. Tin charta se malang sinai na, o sara mas man glak kha tai. Joto buphang sinjagwi paikha hwnkhe ba, tophano ang hwnkhe khundrok pui chai maya, bahai mwnamjago, ani mwnai bai kwnwi hwnkhe chai maya, ani chwla ama baba song hwnkhe chai mano hwnkhe mono tabuk suwi muiyo ri gana kho ang. Khe yango muiyo ri paikha ang suwi, ani muibo kutugwi se tongkha bwtwi rantwi twi. Tini hinkhe chwng bai songni ro phai sokpaijak, hinkhe borokni mulai chara naithok naithok wngwi tongbaikha. Yango hinkhe borok nok tangwi tongkho, paiya kho aswk kho se. Mo khe mistori kam khlai tongo. Ani tanki phunukgwi ang tanki swnammani. Bo tanki swnammani hi. Mwkhang bo naiga di bini. Hinkhe dara nwng tabuk twma nai tong? Camera nai tongo, ma'am. Oh, hinkhe nwng twma khai tong, dara? Mistri samung. Oh, mo joto nwng khlaimani da? Hinkhe nwng da khaitai? Ang khe buini se khlaio hinwi chong tongo ani bwkha bising bising hinkhe. Nwng phiya tani ka. Oh, hai se. Bwswk khe? 6000. Oh. Nice, naithok ya khole dara. Bising ni hai khe. Oh, ni hinkhe ni mwkhang kisa phunugwi rohor sidi. Tanki o twi tongmani bagwi twi se khibima tong sio. Yango swnamwi se manya wngnai hinkhe ba. Twi se ordek tongkho. Ordek pai tongkha. Yang khe mistri babu pho. Bo rwngo hinwi tongthokjak se tongtikha. Yang kwkhwrang mwkhang se tongbaikho. Bo aswk phungo liya rwngo hinwi. Ayang nokha naithok se wngwi tongsio. Nokha naithok wngwi tongkha. Ayang mola, molai chara kaijak mola pho. Gunda bai kholobwi tong. Yango nokha naithok wngwi tongkha. Buphang khe kosom kosom. Bo mistri ni bokhorok se thaisa nukjagwi tongsio. Yango bini kam bo paina nai tongkha, hwnkhe tai swrapsa tongkha, hwnkhe chwng nogo thang sinai kha, borok kumui bai kwnwi samung khailaimani se, kumui hwnkhe mai sugri tongkho, hwnkhe ba bo saichungno khlai ma tongkha, hwnkhe channel o kwtal hwnkhe subscribe khlai ridi, hwnkhe yango hwnkhe bai songni nok tangjak, jabra se kwchwng bai tongsio. Yango hwnkhe koi phol buphang, hwnkhe tabuk hwnkhe samung paikha hwnkhe chwng nogo thang sinai kha. Tabuk hwnkhe nogo sokpaiwi sarini bak mai se songwi paikha ang. Tini ni chini mui hinkhe tha bai muiya hwnkhe tai lubiya, tha hwnkhe bosor kwtal ni muiya hwnkhe painani se nai tongkha. Tophano chini yang man tongkho muiya kolok kolok wngkha ta haiphano. Bosor kwtal ni tha sabo sabo ma chakha ano comment khai sabai di. Tabuk chwng camp o phai sokpaijak berainani hinwi, yango khe waying kai tongo ani mwnai. Ayango hwnkhe ani chwla kai tongo, tabuk norokno ang phunuknai. Ang khe mas ma kaiya waying duita chukni bagwi, yango bo kai tongo. Tongthogo. Mo hwnkhe mwswi bokhorok swnamjak buphangni, norokno ang tabuk bwskang twi thangwi phunuknai. Mo khe bokorong kolokma. Mo khe scenery naithok wngwi tongkha yango. Ayango hwnkhe twma khumjani wngkha. Boro. Ihi oro se tok bothop borokni. Aswk saimaya ta. Yango hwnkhe chwrai bwsa bo sokpaiwi kai tongo. Ayango hwnkhe ani mwnai video swnamwi tongo. Ayango hwnkhe ani chwla kai tongo. Ayango hwnkhe mukti omo khe a swnamjak wngnai na. Norokno ang gana o thangwi phunuknai. Mo hwnkhe kasajaknai kwnwi khe. Omo a aswk hamliya. Yango hwnkhe ani chwla chwrai bwsa bai kasalai tongo bo. Hor se wngnai kha, kisa kisa mwnak sai tongkha, hwnkhe chwng nogo se thangnai kha, tei kisa tongkha. Yango hwnkhe kalai paijak kho. Ang khe kaya kho, tai srapsa tongkha, ang kaui thangsinai kha ta. Bokhorok kiting. क्या आराम है ना? Bo Monika. Bokhorok se kitingwi thangsiya le. Chwng khe aram nangjagwi tongo. Wngkha aro nokhorwi. Tabuk khe chwng nogo thangsinai, hor wngwi thangkha. Nokha naithok se wngwi tongkho. Tabuk hwnkhe nok tolani halok o phai sokphaikha, o gari diphani simi tak phano kasai maya kho, chwng khe himwi se ma thanglai sio, lama kwcharo se gari bathakjak hwnkhe ba. Yango hwnkhe mare mara bwkhanai strike khlai lai tongo. Phungni 4ta o bachaui horo bithi phuljak hinkhe ba tabuk hwnkhe bwkhanai strike khlai se paikha.